Mana atimunkichu i qaynakuq watuchikuyta. Mana walichimunkichu i ichapischa kay kaqtaqa atiramuwaq. Imasmari imasmari imataq kanman q'umir quchapi yuraq wallata tuyushan. Imataq kanman? Huqchatawan imasmari imasmari imataq kanman q'umir quchapi yuraq wallata tuyushan. Imataq kanman? Ña yachankiña atipayninta kay uraychaman comentarios nisqaman atiramunki chaytaq q'aya domingota napaykamusayki sutichaykimanta. La semana pasada dejamos una adivinanza, mana atimunkischu. Aswanpis napaykuyta munani pikunacha riki chikallantapis kutichimuranku paykunapaq. Panachay ch'aq kukuli, panachay Ruth Mamani Cruz, hinallataq panachay Vicky Zárate. Añay niykis. Hinaqa papicha mamicha tupakunanchis kamaña.